Hami pe tobing tulangmu, cuman satu pesan dari tulang marga Lumban Tobing. Kalau orang mengatakan selamat berbahagia, tapi kalau tulangmu ini enggak. Apa yang kau ucapkan tulang ini mau tulang. Selamat menempuh masalah baru. Kenapa? Sewaktu pacaran dia tidak ada masalah. Tapi setelah nanti berumah tangga, kalau dalam bulan ini masih bahagia kan? Tapi lewat 1 bulan sudah timbul masalah. Kenapa? Karena sudah saling mengetahui. Tangiangkon hamu ma angka tulang, unang adong masalah marsogot. I ma tangiang nami sude hami angka hulahulamuna. Tetapi tangiang nami sesaat ma. Tetapi akan terjadi. Tetapi terjadi pun jangan menjadi perpecah belah, ya. Olo, ya. Tu boru nami, boru Nainggolan. Ya. Ada satu nyanyian, janganlah nyanyikan dan jangan dilaksanakannya. Apa nyanyian itu? Nyanyian Betharia Sonata. Kalau ada masalah, janganlah bernyanyi nyanyian Betharia Sonata, ya. Apa itu, Bapak? Pulangkan saja. Jangan. Jangan, ya. Jadi berengku, selamat ma berengku. Terima di luar na pinarsangapan. Alani, ro do hami manopot hamuna, mangarean ulos pasupasu. Unang niliri bereng hamu, bahen Tuhan i ma jalo hamu na denggan i. Jadi dison adong do kiriman huboan, i ma sian ompungmuna. Jadi on ma imana ompungku na dua, ndang pola huboan mangkatai. Marparange na denggan ma hamu, marroha na serep. Molo pe tung adong di hamu na mangkatai, da. Gabe, gabe. Songon i ma jo hata sidohononku tu hamu, ompungku na dua. Mauliate. Gabe. Raja ni hulahulamuna, i ma nian pasahathon angka ari na hombar tu hula-hula sadari on. Alani i, amangboru, asa ro ma hata ni si tutu, mudok asa si tutu masuk ke panggung, mula parahuna. Tung songon i pe gabe tarpasahat nami ulos panggabe tu hamu raja ni amangboru nami, untuk hata ma na mamboru. Mauliate nang di parsaoranta, marhitehite basa ni Tuhanta, boi hita marhahipason di partingkian on. Tarlumobi ma di hamu na pahompu nami na dua. Dison jongjong hami saluhutna, angka hulahulamuna, angka nantulangku, tulangmu, angka ompungmu, i ma marhitehite ulaonta sadari on. Tarlumobi ma di hamu na pahompu nami na dua. Di ari na uli, di ari na denggan, di partingkian on, di ma manjalo pasupasu, pardongan saripeon hamu sian joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Di saluhutna i pahompu, angka na uli na denggan na nipasahat ni amang pandita nangkining, nunga mansai godang angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan, tarlumobi hata ni Tuhanta. I ma peop di bagasan pingkiranmuna, i ma na mamungka parrumatanggaon, parsaripeon hamu. Boha i do amang pendeta nangkining? Ingkon marsihaholongan do hamu na dua, tarlumobi di parrumatanggaon do pahompu da. Apalagi do di bagasan rohamuna. Mungkin godang do amang pendeta nangkining membentuk rumah tangga murah do. Alai molo maleleng marrumah tangga mungkin godang angka na ro siharapanmu. Apalagi molo baru marrumah tangga hamu, ia abang sayang do be kan. Alai molo baru 2 taon, 3 taon, mungkin rasa holongmuna ma di parrumah tanggamuna. Rasa holongmuna ma. Alai pangidoan nami sian ompungmu, so tung dibege hami adong ma di angka na umur pahompu da. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon surat di robean. Satahi saoloan hamu mangalului dalan ni ngolu na ringkot di parrumah tanggaonmuna na dua da. Bapak sian, molo marrumah tangga ingkon antar songon mambangun sada bangunan di pahompu. Molo mambangun sada bangunan antar songon dia, buat pondasi. I do, molo mambangun sada bangunan, molo buat pondasi berarti kokoh. Jabu i manang bangunan i. Parrumah tanggaon pe songon i do, pahompu. Molo kuat sian awal, berarti selamanya kuat. Mauliate ma, pahompu. Alai ndang pola godang sian hami, sian hami angka ompungmuna i dison. Adong do diboan hami parhitean ni pasupasu. Dalan do on sian hami raja ni hulahula. Anggo na mansahaphon i, Tuhanta na martua Debata do, anggo na mamasumasu parsaripeonmuna dua. Saluhutna ma i diboan angka hulahulamuna, parhitean parbue ni holong nami, maradophon hamu raja ni angka pamoruon nami dohot di pahompu nami. Manang songon dia pe dipatupa hami, tipis hapal, Tuhanta ma anggo na mangkaholongi di pasupasu nami. Hata na matua na mandok, asa balintang do pagabe, na tinahu-tahuan. Arimu ma gabe pahompu hasian, asal ma tangkas hamu marsipaoloan. Ditingkon hujur tu tonga ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka parsiajaran. Sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma tong di rondang ni bulan. Leleng ma tong hamu mangolu, jala sai horas. Jongjong ma hami hulahulamuna. Asa baen damang ma jo musikna na hombar tusi. Na suman na i baen. Oke. nangkin raja ni hulahulamuna. Bona tulang, parbonaan bona ni ari, hulahula na martinodohon, hulahula na manjae. Di saluhutna angka parbue ni holong nami, maradophon hamu raja ni pamoruon nami. I ma marhitehite ulos sitorop rambu, nunga singkop be dipasahat hami tu pahompu nami. Songon hata ni natuatua na mandok, asa aek marjullak-jullak ma inna, jullak na i sian batu binahen tu dabu-dabu. Hata pasu, hata gabe, hata na inda tu hamuna maradophon hamuna pamoruon nami, ampu hamu ma i martonga ni gabe. Lalu kami silakan tu hami raja ni. Gabe ma raja nami, raja ni angka. Hami di angka las pasupasumuna marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas, torop maribur ma di hami angka pinompar, bagianhon ni hamu angka hulahula nami, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Raja nami, raja ni angka ompung, hulahula nami saluhutna. Di las ni roha nami angka raja nami, naung taruli hami di angka parhitean pasupasu sian hamu raja ni hulahula nami. Raja nami, na didokkon natuatua ma so dohonon nami. Ndang sundat pudun, ndang sundat pudun nang so sangkot sadibadia, ndang sundat uhum. Alani sibahenon ni tangan na so sadia. Raja nami angka raja ni hulahula angka dompu. Gabe, gabe, gabe. Pasahathon somba nami tu hamu raja ni hulahula nami, ompung nami, mangarade ma raja nami. Gabe, gabe. Mangarade hita. Mangarade hita. Atur marisa. Iya. Di hita suhut. Hami di angka pasupasu ni angka ompung nami, hulahula nami saluhutna. Gabe. Baen amang musik na hombar tusi. Gabe. Songon i nang angka ompung nami. Raja nami, raja ni angka ompung, angka hulahula nami. Molo tung songon i pe haroro nami, di na manombanomba hamu saluhutna raja ni hulahula nami, asa las ma roha ni hamu saluhutna raja nami. Di partingkian on, i do na singkop na boi hupatupa hami, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, ndang sundat pudun nang so sangkot jadi badia, ndang sundat uhum. Alani pabenan ni tangan na so sadia. Molo tung songon i raja nami, di haroro nami manombanomba hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, las ma rohamuna saluhutna. Las tutu rohanta di apala di ombas on. Dibahen hamu hami hulahulamuna manortor mardongan hepeng. Hata do na mandokkon, tinari hotorhotor, angka dengke ebengebeng. Dipatortor hamu hami hulahulamuna huhut mardongan hepeng. Asa tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata, asa gabe ma na di bataganmuna, siur papahananmuna, mangomo angka partigatiga, Jala tu ganjangna ma angka pangkat di hamuna saluhutna angka amangboru nami. Asa dohonon ma songon i na matua, taon sian baru tong, paridian ni leang-leang. Horas ma hami saluhutna hula-hulamuna na manjalo, marlipat ganda ma di hamu amangboru nami na mangalean. Ima tutu, songon i ma amangboru, sahat na i ma te. Songon i ma di parmusik nami. Gabe raja nami. Baen damang ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahaton. Raja i Hutapea, suang songon i nang tulang na robot, Raja i Silaban. Di partingkian on, hupasahat hami tu hamu partingkian on angka raja nami. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tu bere nami dohot tu boru nami. Gabe raja nami. Musik apa? dung songon i pe na boi hupasahat hami di partingkian on, asa las ma rohamu saluhutna raja ni hulahula nami, tulang nami, suang songon i angka ompung nami, sidok boti hami angka raja nami. Jari-jari, pasampul sadahon simanjujung, ninna hamu. Alai tak ni gaja tu tak ni hora ninna, tanda ma hamu tong anak ni raja, jala siboto roha. Roha marsomba tu adopan nami, saluhutna hami, rombongan ni hulahulamuna, marga Hutapea, songon i nang dohot tulang Silaban. Roha marsomba adong somba dohot na matua, humutur dangkadangka inna, mardabuan angka ebe. Roha marsomba tu adopan nami, huhut mardongan hepeng. Tung mansai las roha nami, luar satingki on, dohonon nami ma i, tutu tu hamuna angka. Bona ni pulu ma inna, dolok Sitapongan. Tudiba pe ahu marsombasari, sai tusi ma dapotan angka parsaoran. Songon pandok na matua, pandok na marhalto ma inna, gagatan di robean. Horas ma hami angka hulahulamuna na manjalo, tu hipasna ma hamu di angka na pasahat. Sidok boti ma jo hami. Gabe raja nami. Jadi songon i, sahat hamu di toko hamu, anak ibeberemuna hu tonga ni bagas nami, asa jolo jumolo hami ro angka raja nami pasahathon napuran tiar nami tu hamu angka tulang nami. Eja, borat tu abare pa, coba tulang te. Jadi songon i ma angka tulang. Raja ni amangboru. Gabe raja nami. Tulang, ima tingki marangku, ima na mangunjungi hulahula. Gabe raja nami. Paboa naung sidung angka ulaonta, saonari pe, asa dapot angka na sitami roha, marhitehon tangiang nami, tangiangmuna suhut, nang tangiang ni angka tondongta. Gabe raja nami. Molo hami sian tulang, ba, on ma tingkina, boanon nami on, bere nami on, boru nami on, tu bagas sibagading tua, panjaloon sangap dohot tua. Emma tutu. Asa marhite ni tangiang nami, asa dapot ma na dijalahan, jumpang ma na. Asi ma rohana raja nami. Jadi on pe, wah, nga mangarade di jabu. Nga raja nami, nga huparade. Jadi, sebelum huboan hami bagas, dison adong do huboan hami ima ulos panogu ma goarna. Gabe raja nami. Parhitean nami ma on parsadaan nami, nang sada ni roha nami. Marhitehon ulos sada, las sada ma nang roha nami, na laho manogu boru nami on, bere nami on, bagas bagading tua mono. Asa marhite ni tangiang nami sudena, tangiangmuna, taradena tong marpungu. Dapot ma tong di hita angka las ni roha. Di songon on pe ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, asa ganjang ma tong barita horas, ganjang barita gabe, begeon nami berengku, suda non apalagi hami tulang. Gabe tulang, gabe. Asa songon ma tong torop ni rambu na on, torop ni angka pinompar di hamu. Asa di bagas tangiang nami, boanon nami ma hamu tu tangiang. Asa anggiat keluarga na marbahagia hamu, sitiruon di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Emma tutu. Jadi on pe, di na naeng borhat hami tu manogu bere nami dohot boru nami. Ba, amang pande nami. Mundur, amangboru. Mundur hamu. Alani murah hamu tu, tak do, mungkin, sapugu ni alaman on, ning bapo tu bagas sibagading tua, baen damang ma gondang na hombar.